¿Buscas una casa que combine exclusividad, seguridad y naturaleza? Te presentamos esta casa en venta en Altozano, Querétaro. Al frente tienes estacionamiento para 3 autos. Su diseño de concepto abierto integra sala, comedor y una cocina completamente equipada con los mejores detalles y acabados. Esta área se conecta con el jardín, que ofrece una terraza y pasillo lateral. En planta baja encontrarás una oficina y un baño de visitas. Al subir, el segundo nivel te recibe con un acogedor family room y 3 habitaciones, cada una con baño completo. 2 de ellas cuentan con walk-in closet y la tercera con closets amplios de piso a techo. Todo está listo para habitar. Cuenta con 270 metros cuadrados de terreno y 350 metros cuadrados de construcción y cuarto de servicio. Por la parte posterior tiene barda perimetral, ubicada frente a un parque en Altozano, que a su vez tiene excelente conectividad a plazas comerciales, restaurantes, hospitales y universidades. No dejes pasar la oportunidad de vivir en esta hermosa casa que lo tiene todo. Contáctanos hoy y agenda tu visita.